Tabuk ADC authority, tabuk sudu state o Agartala simi wngla, oro bo wngnai bwle. Tabuk baire khainai. Hwnkhe 30,000 bosor khe chini Tiprasa hai khaio, hwnwi simi se focus wng khwnai. Phainai authority phaiya koi chwng khe mono swbainani bai. Aphuru nokni khoi khoti wngnai. Aboni sai norok tabukno uansugwi, kisu jora nawi norok uansugwi bikolpo jaga thangdi. Karon chwng illegal tongmani dokhol tabuk ADC development ni yapri o thang tongo. Chwng kwbangma development khainani bagwi tongo. Tabuk oro national game wngmano, antarjatik. Risk naiya, amo open khaimaya, uko, uko. Abo motor kham de thangkha, kham de motor. Are, light. Agi je tongmani nukya, tabuk to jekunu ni khaina thangya khe abo norok to lekha pora kwrwi. Hwnkhe norok saimano nango je ADC office oro kok khaikhe khe norok demand khaidi, chini oro market tangwi rwdi. Hwnkhe o rokom khe norok illegal khanai jotono tabuk tabuk. Hotel mane bibhinno Heavy loss wngnai. Heavy ba? Chwng to again, again waisa chwng authority rokno bo jano sa, yang bo jano sa. Bujkha de to? Bono sadi je malai di hinwi, ha? Malai mano. PO office no sa? PO office. Omo tangmani se permission no sa. License sa, license sa. License ya. License no dogan no se license. O ha, omo tabuk je swbaiwi, nwng o je footpath dokhol khlaiwi je bo tangmani, o ADC ni jaga o nini kunu kagoj potro ba ADC authority nono kunu permission rima to tong. Riya hwnkhe to norok ma o thoknai. Abo omono naigra no komorok no bo. Omono naina nang. Mo samni, samni, mo samni. Mo samni nini da. Khaidi yang. Nono nini kono permission da tongo ADC authority ni? Sabno swngjak. Ha? Bodar no? Dogan da ya authority, ADC authority sabo bodar na sabo? Sabo, nwng bo bono. Bo footpath point dokhol khai tangkha, bo dokhol tongnai nang. LRS department. LRS department ko nakhana khaikha. LRS no. LRS ni konnai, mungki se already LRS situation khaijak. Chini 15 tarik pore khaino, decision wngbai khe khaino, LRS ni meeting ni pore khaino, chwng twi achuknai, tar pore khaino, hosano horo aswk dugan kakhai bahai no, joto dugan capture hai khe khai. Olo khai norok tong ba. Norok ADC authority ni thani bo kunu norok jab jano ya kisu bo khaya. Khaidrop tang phano tangnani sikang permission o jaga nini diba. Hingkha khe? Sorkar hingkha khe? Nini dugan tang khulok ya. Mela ni mukti bai kungti bai nwng saka nono dugan khuloknai hinwi nwng dugan khulok ya, next week cancel wngnai. Ang to dugan khulokjani ko mela o. Sir. Mela thangma pore nwng dugan khulok ya, next to cancel wng thana ang nono sao. O aini restaurant no twi use khai oron theke no. O motor hook line theke chalokjak. Ticket nai na? Mo tabuk repairing khaina nangnai bwle. Mo repairing khaina, sabo repairing khaina sa. Saka to mechanic ma tongnai. Puisa ni sajung bai mana ba. Ano ba twi boro boro use bono tha boro. Ai restaurant thango. Ai restaurant kani. Omono, omono line no, mono ko khaidi. O line no uthok di. Motor sudu chini o building ni use khaina bagwi tongwi se. Karon aro nok sani nok nai nok nai wngwi hai twi use khe tongna. Building bagwi sim se kamo duniya borok langkha bai khna ba illegally kun permission bo kwrwi. Mali hati no twiwi kisu elaka o illegally je nok rok tangjakmani, mono chini JD saheb, sub JD saheb, chini sub zonal chairman no khobwi kwbangma chini Mandai chairman tai chini JDC ni member rok no twi chwng gudi naikha, kwbangma illegal tangjakmani nok rok chwng nuaikha. Tei oro twi je chini machine o salka hatini je market ni omono illegal line twlangwi tini oro machine no poito fuse khe rijakha. Eke omtwi khe kwbangma illegal wngwi tongo. Hingkhe moto chaya, hingkhe chwng borokno saka je illegal bo khai tongmani, moto belai no chaya, hingkhe khai morokno chwng wngkhonai. Hingkhe chini ADC haphang khub sigroi no chwng omono twi kok chap naharnai, kok chap naharmani pore no je illegal je tangjak tongmani, omono chwng wngkok khainai, bongno tamo khlaiman, borokno bikolpo tamo khaiwi wngkokma, chwng abo khainai. Karon Khumulwng no development khai tisana hingkhe naithok khe tisana hingkhe kai o illegal rokno chwng uthogwi ma rinai. Hingkhe emon ki footpath jeta borok himnani abono poito dokhol khai tabuk oro construction choliwi tongo. Hingkhe aboni bagwi no chwng borokno bo koinai jara oro tabuk illegally tang tongnai borok nijera no uthok thangkha khai kaham wngnai. Hingkhe further hingkhe kai chwng to chini je raida tongmani authority ni je raida tongmani raida twi no chwng ma thanai. Hingkhe raida no twi no chwng kok sanai, hingkhe ulo borok jwngjalo jahate kwlaiya twi. Aboni bagwi no chwng sana naio, jara baniya khlainai rokno borok immediately no borok abono bongni dogan rokno remove khaiwi ba borok uthogwi thangwi chanai. Hingkhe further chwng jodi authority kok chap nahari action o thangkha khai borokni no loss wngano hinwi ang kha khlaio. Kai tai tam sanai khe oro emon kisu report phai sok paikha, jeta kebo kebo nok tangwi oro tabuk bara bo ri tongo hinwi sao. Ekai kunu bongni documents bo kwrwi, kunu authority ni permission bo kwrwi, kunu boya ja jemni, ekai kwbangma jaga o tini omtwi jaga o wngkoi tongo. Ekai aboni bagwi chwng borokno sanani naio, mono clean tonnani bagwi, tai mono teb naithok khlai tisanani o Khumulwng wngkha chini dophani, bishes kore Tiprasa rokni mo kaisa city wngwi tongo. Mono oro kwbangma tabuk oro bank rok phainai, oro kwbangma Apollo hospital khainani bagwi bo nai thang phaijak. Oro nini kwbangma college, English medium college rok khuluknani bagwi bo oro nai tongo. Oro paramedical institute rok bo tabuk khulukjak. Eke oro kwbangma teibo wngkok phainai. Khe Khumulwng o Khumulwng tongla agami dino teibo kaham wngnai, teibo naithok wngthun. Kai Bubagra bo omono uansugo Khumulwng kaisa chini dophani kotor naithok kaham kaisa abo kaisa city wngwi bwchathun. Omoni bagwino jara illegal borokni bagwi bo chwng uansuknai, kwbangma chini market chwng tangjaknai, o market tangkha khe chwng borokno songsthan khainai. Tobo illegally je tabuk je jani jani je kunu authority ni permission je khaimani borok ta khaitun, jara khainai uansugwi tongnai borok ta khaitun, ebong jara khainai borokni khaitlang khai kaham wngnai. Tai tamo sanai aswkno hambai.